Shalom man banta kerina i ja pe kita ringan bas paksa enda, terkhusus man keluarga besar GBKP Runggun Balige, tetap sehat-sehat, mejuah-juah kita kerinana i bas penampat Tuhan Dibata. Ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto lebe. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami megiken kerna kebenaran KataNdu, tek kami Tuhan, Kam tetap mereken pasu-pasuNdu ku bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Gelah alu bage malem ate kami i bas megiken KataNdu, ras ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan Dibata. I bas gerar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Jesaya 40 ayat 27 seh 31, enda menjadi bahan renungenta i bas kebaktin minggunta tanggal 7 Februari 2021. Bagenda kerna Kata Dibata. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si la diate Dibatandu? La kin itehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap, Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah Ia latih, ntah kote. La ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih, iberekenNa gegeh. ItambahiNa gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna. Janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruiNa gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Arah temanta i bas paksa enda, Dibata pelimbarui gegeh kalak si tek bagi bangsa Israel. I bas taneh pembuangen nari, enggo latih iakapna. Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenna. Jungut-jungut ia i bas situasi si susah si ihadapina. Nabi Jesaya mempersingeti bangsa Israel enda bahwa Tuhan Dibata si mereken gegeh man kalak si latih. ItambahiNa gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna. Anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruiNa gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tuhan pe tetap mereken gegeh man banta si tek. Aminna banci saja i bas situasi genduari enda lit perbeben i bas kegeluhenta. Apai ka pandemi virus corona lenga sieteh kita dingen ngadina, tapi tek kita bahwa Dibata pasti mereken serpang pulahna. Pasti ibereken Tuhan dalan si mehuli nandangi kerina perbeben-perbeben kegeluhen si bas paksa enda si hadapi kita. Paulus pe arah ogenta, i bas ia enggo jadi rasul. Ia jadi perberita si meriah. Aminna lit ka kalak si deban, la iakuina Paulus sebagai rasul. Tapi megenggeng Paulus i bas ia meritaken Berita Si Meriah. Alu la ngarapken upah, labo lit hakna ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab terpaksa iakapna. Janah si menariknya iakap kami ikataken Paulus, "Cilaka kal aku," nina Paulus, "adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e." Enda me sebagai prinsipna, maka Paulus tetap lalap megenggeng ia i bas meritaken Berita Si Meriah, aminna melala tantangen-tantangen si nihadapina. Tapi tuhu-tuhu, i bas pusuh si mbagesna nari, i bas pusuh si tulus, i bas ia meritaken Berita Si Meriah. Paulus pe njadiken dirina sebagai budak nandangi kerina jelma, nandangi kalak Jahudi, bage pe non-Jahudi, kalak si merampek kinitekenna, gelah banci kepeken nterem kalak dat ia guna Kristus. Gegeh Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah rehna arah Dibata nari. Labo gegehna sekalak si iandalkenna, tapi iandalkenna gegeh i bas Dibata nari, semaka ngasup ia pembarken kerna Kata Dibata. Arah AnakNa Yesus Kristus, si enggo reh i bas Surga nari. Bagi ituriken arah invokasionta, bahwa Yesus me sebagai roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Yesus e, lanai ia melihe. Ise si tek man Yesus e, lanai ia muas. Bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas doni enda, tuhu memang melala hal si harus iukurken kita. Melala hal kerina rencana-rencana si harus banci saja i bas tahun 2021 enda harus tercapai kerinana. Marilah sipindo gegeh i bas Tuhanta nari, Yesus Kristus sebagai Juru Selamatta. Tuhu memang, banci saja kita la merasa puas i bas kai pe si enggo irencanaken kita. Tambah ateta usur kai pe, la pernah puas-puas kita i bas kita enggo ndalani wari-wari kegeluhenta i bas doni enda. E maka, sebagai kata kuncina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, marilah sipindo gegeh i bas Tuhanta nari. Yesus Kristus me sebagai Juru Selamatta. Ia me si erbahanca malem ateta. Ia me si mereken kepuasen si tuhu-tuhu man banta. Tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, gelah ieteh kita uga malemna ateta adi tetap siikuti kata Tuhan. Bagi arah temanta ndai si ngatakenca Dibata pelimbarui gegeh kalak si tek. Tuhan si masu-masu arah kataNa i bas paksa enda. Ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. Arah kataNdu si enggo ibegiken kami, ertambah-tambahna usur ate kami megiken kataNdu, ras ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Erkiteken Kam, Tuhan, si banci mpelimbarui gegeh kami sebagai anak-anakNdu, Tuhan. PegegehiNdu kiniteken kami, Bapa. Bas paksa enda ertoto kami, mungkin lit turang senina kami si sakit. Tuhan, Kam si masu-masu kesehatenna, berekenNdu gegeh semangat si mbaru man bana. Kam si masu-masu kerna kerina anak-anakNdu i ja pe bas paksa enda, terutama keluarga besar GBKP Runggun Balige. Tuhanlah si mereken kerina erbage-bage si mehuli nandangi perpulungenNdu, Bapa, malem atena i bas ngikutken kataNdu. Terpujilah, termulia gelarNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan si masu-masu kita kerina.